Nyob zoo, hmo no noj hmo tag ces kuv los haus tshuaj yom. Haus khaub dej tshuaj ntawm no qhia, faib qhia rau nej cov viv ncaus uas, faj mus rau cov viv ncaus uas peb muaj teeb meem rau peb lub cev, peb tej hlab ntsha, roj ntsha, ces ua rau peb noj khoom tsis tshua tau no yom. Noj nqaij nyug kuj huam leeg tuaj, noj nqaij qaib kuj tsis zoo nyob tuaj, noj yam pees nuas ntau los kuj tsis zoo nyob tuaj na. Txhua txhua yam khoom noj uas ib txwm yus noj noj ces koj noj mus rau ces koj hnov tau tias zoo nkaus sab koj nkees ua rau zoj zoj ib ce xav tsaug zog. Nws zoo ntawd na los sis yog mob laug mob leeg tuaj mus, ces thaum koj nkees nkees li ntawd tag no ces ua rau koj cia li qhov mob nws cia li huam tuaj no na. Ces txawm yog mob laug mob leeg mob dab tsi los kav liam, mob kab phaub los kav liam, yog leej twg muaj teeb meem li no ces kuv qhia rau nej tias siv khaub dej no na. Siv khaub dej ntawm no ces yog koj tsis paub thaum nws ua li ntawd tuaj koj twb tsis haus no ces koj tsis paub os, koj tsis paub tias tus txiaj ntsig nws zoo dab tsi nws puas pab tau. Tab sis yog tam sim uas koj noj tag nrho es koj hnov tau tias pas mam li kaum tawm nab thi os tej ntawd no koj hnov tau tias sab sab los yog nkees nkees ua rau yus xav tsaug zog hlias li ntawd na ces dhau li ntawd no ces yus qhov mob laug nws huam tuaj lawm no na. Txawm yog mob leeg los xij, txawm yog koj yog ib tug neeg noj tsis tau yam khoom ntawd na, yog koj noj yam khoom ntawd muaj ntsis huam tuaj no ces nws zoo li ntawd. Ces kuv qhia rau nej hais tias koj siv tam sim uas hnov tau tias zoo nkaus sab sab nkees nkees koj hub xwb tias kuv noj dab tsi tag kuv zoo no ne. Tej zaum ntshe yog kuv noj yam no, kuv noj yam no tas cas zoo no tuaj zoo nkaus sab nkees nkees li no ces koj haus rau tam sim ntawd na. Koj haus kiag koj mus hlab kiag ib khob li no ces koj maj mam haus thaum kub lug es ncho cov pa ntawd thiab ces koj haus ib khob li no, npaum li no xwb kuj tau, tsuav koj haus li no tag nrho xwb ces nws qab dej heev na, qab dej tsw ha lawm thiab. Koj haus tag nrho xwb ces ua rau koj hnov koj ib ce sib kiag, qhov muag huv kiag, koj ib ce tsis nruj ces koj qhov nws mob laug nws yuav huam nws ces ntaug kiag li lawm na. Ntaug kiag ua rau koj cia tsis nco qab, koj cia nquag pais ua dab tsi pais ua tau na. Qhov no tsis yog lam hais os, yog muab hais rau tus uas noj tsis tau khoom. Noj khoom dab tsi los phiv phiv, yog nej xav kom nej noj tau txhua tsav txhua yam ces khaub dej no thiaj pab tau xwb na. Khaub dej tshuaj ntawm no thiaj li pab tau xwb. Yog leej twg yog tus muaj teeb meem noj nqaij qaib los tsis tau, noj nqaij nyug los tsis tau, noj pees nuas ntau los tsis tau yom, noj roj ub no ntau los tsis tau no ces siv li no na. Siv li no ces koj siv tam sim uas koj muaj teeb meem xws li dab tsi los kav liam lauj, koj lub cev qhov twg tsis tau hais lauj, nws ntxhov tuaj mus, koj noj tau yam khoom nws tsis haum nws yuav ua yuav huam tuaj mus ces siv kiag khob no pab xwb na. Ces koj ua li no ob peb zaug thiab ua no ces koj tsis ntshai khoom noj los. Kuv noj tag nws tsis zoo nyob tuaj, kuv haus kiag qhov no xwb nws ntsiag to lawm. Ces thaum koj paub li no lawm ces yus tsis ntshai khoom noj na, dab tsi los yus noj noj tas tsis zoo nyob, kuv twb muaj khaub dej ntawm no lawm mas haus lawv qab ces ua rau yus zoo lawm na, ua rau nws cia ntsiag to lawm ces yus tsis nco qab mus ua dab tsi los yus nquag plias lawm. Ces khaub dej no yog ib khob tias pab tau zoo heev li rau txog ntawm kev mob laug mob leeg, tab sis mas tshwj xeeb tshaj kuj yog qhov tias koj noj kiag ib yam khoom mus rau nws phiv tuaj na, ces koj muab qhov no keb kiag pais xwb na, ces ua rau nws cia li zoo thiab koj ib ce ntxhee koj nquag kiag ces koj cia li pais dab tsi tau lawm. Koj yog ib tug noj tsis tau roj zaub kib los ib yam nkaus, koj noj tag tsis zoo nyob ces xa ib khob li no xwb na. Ces ua rau koj tsis dhuav tsis ua li cas ces lwm thib koj rov noj zoo li ces koj tsis ntshai khoom noj, yus kav kav noj khoom los ces thaum koj noj yam twg tsis zoo koj ua li no xwb ces ua no ib ntus pais ces koj noj tau ib yam nkaus qhov qub na. Khob dej no nws yog ib khob dej pab tau zoo no na yom, ces kuv muab coj los tham qhia txhua leej txhua tus, faib qhia rau nej cov niam tsev uas nej nyiam nyiam noj tsis laib khoom na yom. Nej noj tsis tau khoom ces nej siv li no mus pab rau nej na. Ib pob li no xwb koj haus tau pes ib hlis ntau na, ob pob li no koj mus haus tau peb lub hlis lawm, nqe pheej pheej yig xwb yom. Leej twg xav tau los kuj nug tau, leej twg ho muaj teeb meem no los kuj nug kuv tau na. Sau ntawv nug kuv tau, kuv txaus siab yuav teb rau nej, qhia nej txhua leej txhua tus. Khob dej no yog ib khob uas pab tau peb txoj kev noj qab nyob zoo.